E nochi nos ta bai duna algun tipnan ku ta sumamente importante, tipnan ku a yuda nos pa asina ku nos por ta kaminda nos ta. Un di e kosnan ku ta yuda nos pa komprondé, muy spesialmente e spiritualidat di e hóben. Ora nos ta hóben, hopi bia nos ta gusta diferente kosnan. Pero un di e ehempelnan di Beibel ku ta yuda nos komprondé e spiritualidat di e hóben ta e hóben ku a hasi e pregunta na Hesus. Anto, analisando e hóben aki, anto nos ta mira diferente puntonan. Lo mi menshoná e puntonan aki. Na promé lugá e ta bisa e nivel spiritual di e hóben, e tabata sa e mandamentunan di Dios. Pero ora nos mira mas leu, e ta bisa, E no tabata sa ken ta e Dios di e mandamentunan. Esei ta e promé. Di dos, e tabata religioso, pero e no tabata spiritual. Di tres, el a alkansá hustifikashon, òf el a alkansá hustifikashon, pero E tawata falta santifikashon. Santifikashon kier men ora bo ta sigui kana ku Hesus. Numero kuater, e tawata bon pa ta den iglesia, pero e no tawata perfekto pa shelu. Mirando esaki komo e spiritualidat òf kon e spiritualidat di e hoben mester ta, e promé kos ku e hoben òf kada un di nos mester sa ta e Dios di e mandamentu. Ora nos bai den e buki di Salmo, Salmo 139, einan nos ta bai lesa algu sumamente importante ku ta importante no solamente pa e hóbennan pero tambe pa e adultonan. Einan nos ta bai lesa e Dios ku nos mester konosé. E Dios aki e ta bisa ta un Dios omnisapiente, un Dios omnipotente i un Dios omnipresente. Ora bo sa ken e Dios aki ta i kon e ta, anto e ora ei lo bo sa unda bo ta i kaminda bo bai, no importa unda e ta, e Dios aki konstantemente tin su bista ariba bo. I dor di esaki tambe, ora nos komprondé esei, anto den nos bida diario, si lokual ku bo ta hasi, bo no por lesa Beibel despues, anto tin un kos ku no ta bon. Beibel òf e Palabra di Dios mester ta parti di bo desaroyo pasobra ta eiden ta unda bo bida spiritual ta desaroyá. P'esei mes, ora nos studia, anto esei tabata lokual ku ami personalmente tabata hasi, mi tabata studia e hóbennan di Beibel i tambe nan karakterístikanan, kiko nan tabata hasi e den ora nan haña mes den situashonnan, kon nan a hasi den e diferente situashonnan, i vooral ora nos studia esun di José. José tabata un di e ehèmpelnan ku bèrdat a toka nos kurason. Kada bes bo lesa e historia di José un bia mas, anto bo ta siña otro kosnan nobo. I mi ta rekomendá kada hóben pa kada dia studia e karakterístikanan di e hóbennan di Beibel. I ora bo hasi esei kada dia, lo bo siña, na promé lugá, pa tende Hesus. Di dos, skucha na Hesus. Di tres, lesa i studia di Hesus. Di kuater, kere den Hesus. Di sinku, konfia den i konfia Hesus. Si bo hasi e sinku kosnan aki diariamente den bo bida, anto lo bo bai skucha Dios mas tantu den bo bida i laga E ta semper esun ku lo kumandá bo bida den tur lokual ku bo ta hasi. I kòrda muy espesial pa nos por hasi orashon. Ora bo sali for e kas, kòrda hasi orashon. E orashon aki ta pa yuda bo pa bo por enfrentá tur lokual ku bini den bo kaminda. Ku Dios por bendishoná nos. I ku nos por ta viktorioso den nos desaroyo i nos bida spiritual.